Merhaba, Tanıtım TV kanalına hoş geldiniz. Soğuk kış ayları yaklaştığında en çok bizi tetikleyen nezle, grip ve öksürük. Semptom ve reaksiyonlardan biri de öksürük. Peki öksürüğü kesmek için ne yapmalı? Ve öksürüğün önüne geçmek için nasıl bir yöntem denenmeli? Herkes önce doğal yöntemlere başvurmalı. Çünkü ilaçlar bazen vücudumuzun bir yerini tamir ederken bazen de diğer yerini bozuyor. İşte öksürüğünüzü kesecek ve sizi rahatlatacak o mucizevi tarif. 2 adet kuru inciri küçük 4 ya da 5 parçaya ayırın ve sonra da bir cezveye atın. Daha sonra üstüne biraz sütümüzü de ekleyelim ve kısık ateşte 10 dakika boyunca kaynatalım. Bu karışımın sağlıklı olması bir yana tadı ve lezzeti sizi bağımlı yapar. Çünkü muhteşem bir tadı var. Ve artık son, hafif ılıyan sütü öksüren kişiye içirin. Boğazınızın rahatlandığını ve öksürüğünüzün kesildiğini göreceksiniz. Videomuzu izledikten sonra lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızın altına yorum yapmayı sakın unutmayınız. Hepinize sağlıklı günler diliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.